ʻE ko e fehuʻi ʻoku pehē pe ko e palataisi ko e hēvani pē ia. ʻOku tui e Jehovah Witness ia ko palataisi ko heli ia. Pea ʻoku tui e Siasi ʻAhofitu ia, ʻoku ʻikai ke ʻAhofitu ia ko palataisi. Ko e pehē ko ē ʻe Sīsū ko e ʻaho ni te ke ʻi palataisi mo au, ko e ʻuhinga ki he ʻaho ni ko ia. ʻUhinga ki he ʻaho ni ʻapongipongi pe ko ʻafē ia, ē? ʻA ia, ʻoku lahi e kakai ko ē ke nau tui ke kako eni. ʻOku tau tui ko palataisi ko hēvani pē. Ko e hā hono ʻuhinga? Ko hono ʻuhinga eni, ko e kuonga kimuʻa ʻia Kalaisi, naʻe mate kotoa pē ʻo ō ki Hētesi. ʻAlu kātoa pē ki Hētesi, ē? Fai ko ē ʻe Sīsū e talanoa ko ē kia Taivasi mo Lāsalosi, tau ʻilo ai, tā ko Hētesi ʻoku vahe ua. ʻOku ʻi ai ʻa palataisi, ʻa ia ko e feituʻu ē ko ʻEpalahame, naʻe ʻave ki ai ʻa Lāsalosi. Pea ʻi ai e fuʻu vanu ia ʻoku tuʻu he vahaʻa ko palataisi, pea mo heli. ʻA ia naʻe ʻave ki ai e tangata koloaʻia. ʻOku ʻikai ke te lava felākaki ai, mahino leva ko ʻete mate pē ko e tuʻunga ʻoto laumālie, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha pulekatolio, pe ko e hā ke te fai ha feinga, koeʻuhi ke fakakakato ʻa ʻete moʻui ka te ʻalu mei hē ki hē. Talamai ʻe Sīsū ʻikai, ko e fuʻu vanu, ʻoku ʻikai ke toe lava ha laka mei hē ki hē. Sai. ʻAho ko ē naʻe toetuʻu ai ko ē ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Manatuʻi e taimi ko ē, ʻaho ko ē naʻe pekia ai Sīsū, naʻe toetuʻu e kakai, ʻasi mai ʻa Mātiu, naʻa nau ō mai ko e faʻahinga tapu ia ʻo hāhā holo ʻi Selusalema. ʻA ia, ko e fakafuofua, ko e meʻa naʻe hoko he pekia mo e toetuʻu ʻa Kalaisi. Naʻe hanga ʻe Sīsū heʻene pekia ʻo ʻave ʻa e feituʻu ko ē naʻe ʻiloa ko palataisi ko ē ʻi Hētesi, ʻave ʻe ia ki he taloni ʻo e Tamai. Ko e ʻuhinga ʻoku talanoa pehē ko e fakamatala ē ʻoku fai ko ē ʻi ʻEfesō vahe 4. Naʻa ne hāʻele hake ki he langi, ʻo ne taki pōpula ai ha fuʻu kakai. ʻA ia, mahino ko e kakai ko ē naʻe ʻi heli, nau ʻi heli nautolu, kakai ko ē ʻa e ʻOtua ko ē naʻe ʻave ki hēvani, naʻa ne ʻave ki hēvani. Kapau te ke fakafehoanaki e meʻa naʻe mamata ki ai ʻa ʻAisea vahe 6, he vahe 6, mamata ʻAisea ki hēvani ko e ʻOtua pē ʻoku ʻi ai. Kae mamata Sione ia ʻia Fakahā vahe 7 ki he fuʻu kakai ʻoku ʻikai lava hano lau ʻoku nau tuʻu he ʻao ʻo e taloni ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku ʻeke mai leva meʻa, ʻa ia ko ʻeku fakakaukau ki ai, ko e ʻuhinga hono ʻeke mai. He ʻoku ou tui naʻe ʻohovale ʻaupito ʻa Sione heʻene sio ʻoku ʻi ai e kakai ʻoku tuʻu he taloni ʻo e ʻOtua ʻi langi. Ko ʻenau maheni ko ē mo e Fuakava Motuʻa, ko e taloni ʻo e ʻOtua, ʻoku ʻikai ha taha ʻe tuʻu, kau ʻāngelo, ʻufiʻufi honau vaʻe mo honau mata ke te nau mamata ki he ʻEiki. Kae ʻohovale he tuʻu e fuʻu kakai ko eni kofu hinehina, taʻataʻalo e ngaahi vaʻa paame ʻo nau kalanga ʻo pehē ko hotau fakamoʻui ʻoku mei he ʻOtua ia ʻi he taloni. ʻA ia ko e fanongo ko e talanoa, ko e talanoa pē eni Tohi Tapu. ʻAi ke. Pea ʻeke mai pe ko e kakai mei fē, pea talaange ʻe Sione, ʻoku ʻikai te u ʻilo, ko koe ʻoku ke ʻilo. Fakamatala mai leva e tangata ko ē mei langi. Ko kinautolu eni, naʻa nau fou mai he fuʻu mamahi lahi. Pea naʻe fō honau kofu fakahinehina he taʻataʻa ʻo e langi. Fakakaukau ki ai. Naʻe anga fēfē ʻenau ʻalu ki he langi? Naʻe fō honau kofu fakahinehina he taʻataʻa ʻo Sīsū. Mahino pē ko e ʻaho ko ē naʻe pekia ai Sīsū Kalaisi naʻe toki fakakakato ai honau fakamaʻa fakaʻaufuli ʻa e kakai ko ē naʻa nau nofo fatafata ʻo ʻEpalahame. Manatuʻi ko e ngaahi fakamaʻa ko ē naʻe fai ko ʻenau fakamaʻa he Fuakava Motuʻa, ko e ngaahi feilaulau ia naʻe siofaki mai kia Sīsū Kalaisi. Naʻa nau lava ʻaki he langi Tēvita mo hai fua. Ka ʻi he pekia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, naʻe ʻave ai ʻe he ʻEiki kinautolu ki he langi. ʻA ia, ko hono ʻuhinga ʻetau pehē ko palataisi, ko hēvani pē ia. Koeʻuhi kuo ʻave ʻe he ʻEiki kitautolu ki ai, pea ko e meʻa naʻe ʻalu ʻa Paula ʻo sio ki ai, talamai naʻe ʻalu ki he langi tuʻo tolu. ʻA ia foki ko e anga e fakafuofua faka-Siu, ka ko langi. Ko e talanoa kotoa pē Fuakava Foʻou kau ki langi, ko e talanoa ia ki palataisi, ko e talanoa ia ki hēvani. He talanoa pē ki ai Fakahā vahe 2, ne pehē, ko e feituʻu ia ko ē ʻe ʻave kitautolu ki ai ko e palataisi ʻo e ʻOtua. Te ne ʻomai ha maka hinehina maʻatautolu, te ne ʻomai ha hingoa foʻou ai maʻatautolu. ʻA ia ʻoku tau ʻilo ko palataisi. Kae kehe, ko e ʻuhinga ʻoku fakaʻamu ke fakamahino ʻaupito pē, ko palataisi ko hēvani pē ʻi he Tohi Tapu. He ʻoku ʻikai ke tau tui tatau mo e Jehovah Witness, pe ko e Siasi ʻAhofitu, tui foki Siasi ʻAhofitu, tau mate kātoa pē, tau tākoto pē ʻi fonualoto, tali kātoa pē, ʻoku ʻikai ke ʻalu ha taha ki heli, ʻoku ʻikai ke ʻalu ha taha ki hēvani, tali kātoa pē ki he ʻaho ko ē toki toe hāʻele mai e ʻEiki. Tau talamai ʻe Paula, ko e mate, tau mate tautolu tuku folau ʻo nonofo mo e ʻEiki. Talamai ʻoku ʻi ai hotau fale kuo langa ai ʻe he ʻEiki, pea ka toʻo hotau ʻapi ki tuʻa ni, ʻa e sino, ʻe ʻai hotau ʻapi ki ʻao ki he ʻEiki, ke tau nonofo mo e ʻEiki. Sio? ʻA ia ʻoku tau ʻilo ʻe tautolu ko e kakai ko ē ʻoku ʻalu ki heli, nau ʻalu pē nautolu ki heli. Ko tautolu ko ē ʻoku ʻalu nofo mo e ʻEiki, tau ʻalu tautolu ki hēvani ʻo nofo ai mo e ʻEiki. Pea ko e ʻaho ko ē ʻe hāʻele mai e ʻEiki heʻene toe hāʻele ʻanga ua, ʻe toki haʻu leva, talamai ko e Selusalema foʻou ʻe haʻu mei langi. ʻe hā mai ai e Selusalema foʻou mo kitautolu. Pea fakatoetuʻu kātoa kitautolu, hotau sino, ʻomi hotau sino, ʻa ia ko hotau sino, ko hotau sino fakalaumālie ia, ko e sino fakalaumālie ia. Ko e toetuʻu fakalaumālie pē eni ʻe hoko kiate kitautolu he tau mate. ʻA ia ko e mate ʻa e Kalisitiane kotoa pē ia. Manatuʻi ko e meʻa lelei taha ʻoku hoko he Kalisitiane ʻene mate, he ko e ʻāsili ia ʻo e fakakoloa, talanoa ʻa Paula. Ē? ʻA ia ko e meʻa ʻoku tau, ʻoku ʻikai ke tau nofo tautolu ʻo ilifia ke mate, ko e talanoa atu ki he kiʻi kau faifekau, moutolu e Uēsiliana, talamai moutolu faifekau teʻeki ke fie mate. Ko e ʻuhinga pē ʻo e taʻefiemate ko e lata ʻi māmani. Ko tautolu ko eni Kalisitiane, tau fiefia kitautolu, tau ko e meʻa lelei taha ko e tau fai hotau fakakoloa, ke tau tuku folau ʻo nonofo mo e ʻEiki. ʻA ia ʻoku lelei lahi hake noa pē. Pea te tau foki mai mo e ʻEiki, ʻo fakatahaʻi kitautolu ʻa e laumālie ko ia mo hotau sino fakalaumālie, he ʻaho ko ē ʻe fai ai e toetuʻu lahi. Pea te tau nonofo mo e ʻEiki ʻi he fakatupu foʻou ʻo talu ai pē. ʻA ia ko hotau ʻapi tupuʻa ia, ko e fakatupu foʻou. Te tau ʻalu pē tautolu ki hēvani, ka te tau foki mai mei hēvani, he hāʻele mai e ʻEiki Hāʻele ʻAnga Ua, koeʻuhi ke tau nofo ke fakaʻauha e fakatupu ko eni, kae ʻomi e fakatupu foʻou ke tau nofo ai ko hotau nofoʻanga ia. ʻA e fakatupu foʻou. ʻA ia ʻe kāinga, ʻoku ou fakaʻamu ʻoku ke faʻa nofo fakakaukau ki ai, ko e feituʻu lelei ʻaupito ia. Kātoa e ngaahi meʻa ko ē ʻoku ke tau aʻusia ʻi māmani, ko e meʻa te tau aʻusia ia. Te tau aʻusia tautolu, tau fiefia ʻoku ʻikai ke toe ha mate, ʻoku ʻikai ke toe ha mamahi, ʻoku ʻikai ke toe ha tangi. Mou fakaʻuta ange ki he ngaahi fiefia, te tau kai ʻi ai, sio naʻe kai e ʻEiki. ʻE ʻi ai e fanga manu ai, ʻe ʻi ai e vaitafe ʻo e moʻui ai. ʻE lahi e ngaahi meʻa fakafiefia ai te tau fai ʻi he ʻEiki. Talamai ʻe Sīsū te tau inu uaine foʻou ai. ʻE lahi e ngaahi meʻa lelei te tau kai, te tau ʻinasi ai ʻi he ʻamanaki ʻa e Kalisitiane, ko e ʻamanaki ki hēvani, pea mo e fakatupu foʻou, ē?